Oke bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik lagi dengan channel ini. Jadi di sini kita nggak mau benerin motor dulu ya. Kita mau fokus ke knalpot. Ya ini ya knalpot yang kemarin saya review suaranya. Dan kemarin itu saya habis kena musibah. Jadi habis jatuh pulang kerja. Dan hasilnya knalpotnya penyok seperti ini. Ini kemudian di belakang sini ada 2 tempat yang penyok. Nah di sini saya cuman pengen pengen ya sharing aja sih buat benerin yang penyok ini tanpa kita harus ke bengkel knalpot minta dibenerin supaya mulus lagi. Nah di sini nanti saya bakal coba buat bener sendiri. Sama sih metodenya, nanti dikenteng juga dikenteng, cuma nanti kita dilepas dulu karena bendernya dari dalam. Ini dilepas dulu bagian sini sama sini, dilepas dulu, kita lepas paku di padnya dulu, baru nanti kita kerjakan. Oke, sekarang saya lepas dulu. Dari dalam sini buat ngalusin yang terus satu, kelihatan kan, 1, 2 ini kita bersihin dulu dalamnya, kemudian nanti kita mulai kerjain gimana caranya.
sedikit ya. Mantap. Oke, jadi yang di sini tadi yang dekok hilang ya teman-teman. Nah, udah hilang sekarang, udah nggak kelihatan ya, nggak kelihatan dekok ke dalam. Nanti kita tinggal poles saja, udah rapi lagi. Nah, kita tinggal beresin sedikit nih, ini sedikit. Kalau ini mah ini goresan ya, goresan agak dalam, jadi nanti kita poles saja nanti biar halus lagi. Nah, seperti ini setelah dikenteng tadi sebelah mana ya? Nah, sebelah sini tadi kan ada penyoknya. Sekarang udah hilang penyoknya, udah mulus. Kemudian di bagian bawahnya tadi di sini tadi juga penyok. Kalau ini sih udah rata ya, cuman ini kelihatan nggak rata karena ini gores dalam. Cuman kalau dilihat dari samping gini mah udah oke. Nanti kita coba di ini aja dipoles. Nanti kita poles saja biar rapi.
seperti ini jadinya. Ini yang saya poles baru sebelah ya, separuh doang, yang separuh sini belum. Yang bekas penyoknya tadi udah nggak ada, udah nggak kelihatan lagi. Bagian belakang tadi yang ini terlalu dalam sih ya. Nih. Jadi ini udah halus sebenarnya sih. Cuman karena kegores ya, kalau ngikutin gores saya nanti ininya jadi lebih tipis. Apa-apa yang penting udah penyoknya udah hilang. Jadi hasilnya seperti ini teman-teman. Kita nggak usah ke bengkel, kita cukup benerin di rumah aja udah bisa. Alatnya sih sederhana banget. Cuman butuh palu. Terus yang buat pakai getok tadi itu dia ini pipa asok depan itu yang udah bekas. Kemudian buat tatakannya itu saya pakai kayu. Cuman di kayunya sebelum dibuat landasan dikasih kain dulu biar di sininya nggak rusak gitu. Jadi hasilnya seperti ini kira-kira. Ini hasil akhirnya. Yang penyok udah hilang kan? Yang penyok hilang, terus yang bawah sini tadi ya seperti ini sih hasilnya, karena dia udah ya penyok ya barat juga, jadi ya segini udah maksimal lah. Tampilnya seperti ini. Nah, udah mulus, nggak ada cacat lagi. Jadi memudahkan caranya, kita nggak harus nggak harus ke bengkel keluar uang, kita kerjain sendiri di rumah, dan hasilnya juga ya nggak begitu mengecewakan lah. Sekarang saya bakal pasang tutupnya doang sih, soalnya rencananya saya mau ganti gaspol juga, cuman gaspolnya saya belum beli. Dan ini hasilnya lur. Ini hasil knalpot yang penyok tadi. Coba kita repair. Paling ini tuh bukan penyok nih, saya deketin. Ratakan, rata. Nah ini bukan penyok karena ini kemarin kegerus aspal saking dalamnya ya. Segini aja lah, tapi ini kan bagian di dalam jadi nggak kelihatan. Cuman kalau yang di luar, tadi kan di sini kan lumayan dalam ya, mana tadi nggak kelihatan, daerah sini lah lumayan dalam, sekarang udah mulus kayak baru. Oke, semoga membantu buat teman-teman yang misalkan lagi apes kayak saya kemarin jatuh knalpotnya penyok. Cara yang saya tadi bisa dicoba, siapa tahu berhasil. Oke, cukup sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.